Horas ma dihita. Say Tuhani mangalew damena dihita sa luhud. Tatangihom ma barita na uli Jesus Kristus na pinatomutomo ni Nabadia Markus. Jadi Roma akaparise dipuka ma marsual dohot ibana. Tada siya gijang do di pangiduna sida lau mangujuni ibana. Alay marhoy ma ibana di bagasa to dina madok. Buasa matadda pangidoon ni bangsoon. Situtudo hatakot tuhamu. Nasutupa leono tadda tu bangsoon. Laos ditadikom ma nasida. Mangulahi ma ibana bongo tu parau. Lau taripar. Songonima barita nauli na pinatolhas tuhita sadarion. Hiado sahalak mantap pengurus gereja madok tuau. Pastor, hira orang patas dohui lala inatas ya donang. Gabi sahalak pangulani huria. Alat danga dong dia tusi taringot perhuriaon. Dipilih penaujuina sida holang aliringgas namar minggu do. Akadongan na hinaholongan di bagasan tuhata Jesus Kristus. Di bagasan barita na uli naung tabiginakin di dok ro akaparise tu Jesus lau mangido tadda natoho ibana Mesias anak ni debata. Pangiduan ni sabutulna lau mangujuni Jesus dok. Saluhut aha na diroha ng pikirannya kaparisay di boto Jesus. Ala ni dang olo ibana mga lew tadda tu nasida. Jala adorang sorope nasida tu Jesus. Nung atung masagudang tadda halongangan di patupa Jesus. Ima marhite na pamalum akka na marsahit. Doho na pabali akka tudi na hodar doho sibulis. Isedo akaparise. Halakon buy madohonon akka halak na pistar. Nama persiajari isi ni buku nabadia. Saluhut akka patit ni debata. Dohot akka ruhut nangulu ni parugamoon. Alan dari segi para binotowan nang mangulahon uhum doho patik. Buy dohonon halakon ma nau jago. Alay, buasa dang olo Jesus mangalew sada tadda tunasida. Ala ni perbinotoan taringo buku dabadia dohot akka patik manang uhum gabi tubuh gijang ni rohari nasida. Dihilala nasida do ikom manyan nasida nau malo lau manu tuhon na Mesias anak ni debatado Jesus. Apalagi di boto nasida Jesus ima anak ni si Joseph doho Maria sada keluarga na pugos. Habis taron nang habisuhon na adong di hala parisay mabuan nasida gabi madabu tugijang ni roha. Dang buka rohana sida lau mabigi manang marsiajar sian na asing. Ditikki di pabali Jesus to dinahodar doho sibulis. Gabi diri puna sida do Jesus si disonggopi si Belzebul ima katua ni akka sibulis. Dang tuk roha nang pangatusyon na sida majalo Jesus ima songon Mesias anak ni debata naung jinajihon ni akka panurirangi. Akka dongan nahinaholongan. Hita pera orodo madabu tu gijang ni roha marado podonga jolma nang marado putuhane. Sipata taripudo guguton nama bek kita buy manguluh dinggan manang ala ringgas sita mar minggu
gabe murah-murado hita menilai negatif akadongan na hurang ringgas merminggu. Ala parhadonga kita olodo gabe songon nalea hita mangida dongan na marhahurangan. Manang dan buka rohata lau mangurupina sida. Ala pistar hita mungkin tamak sarjana manang na gabe doktor manang na asing. Olodo gabe murahi tamat dok padapo ni siya dunang sala dan tikosi. Iko padapo ta na tikos dohot akka sonto na asing. Alani tapau bemadirita tatanggal homa gijang ni rohai jada tapakke mak serek ni roha dingolutta sigano pari. Yesus Kristus marhiti barita nauli sadarion mengajari hita gijang ni roha mabain hacisiga serek ni roha mabain las ni roha mabuan las ni roha dohot akka pasu-pasu. Amin.